Dami ni debata na sumurong siya sa lubog na roha. Imamanoktong mengaramo hati-hati doh pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Odo hatan itu hata di minggu tasadarion na dianet sian buku Job 42 ayat itu sahak rodi 10 itu. Job 42 ayat itu sahak rodi 10 itu songonom mahatan itu hatta. Jadi dungsun di hatahut Jahoba akka hatahut deng tu si Job ninna Jahoba madok si Elipas siat teman nunga tung marsi gorgor rima sumidaho doho mida ale si dua halaki aidang hata sitong di pabuah hamu taringot tuau songon na pinabuah di naposok ku si Jopi nuaing pe buat tamuma di hamu pitu lobu tobur doho pitu pelean si tutungon manguras samuk jala ditangyakon naposok ku si Jopi hamu jadi tatapokku maibana gabedang bahenokku tu hamu hobarah tu autoon nabi naimunai aidang hata sitong di pabuah hamu taringot tuau songon nabi nabuah ni naposokku si Jopi dungi laoma si Elipas si teman doh si Bildad si Asua doh si Sopar nasian naima jala di bain nasida mahobara tu hatane Jahoba tu nasida jadi marpamuati marohan di Jahoba ala si Job dungi humosing ma di bain Jahoba pasorion di si Job ujuna maratangiang ibana mangodihon ale-alena jalana saarata na di si Job na julu silopi dua ditabai Jahoba dungi robema asa hahanggina dohot akai botona rodi sude jabuna jala didok hata sipir nitodina uhut dia pula-puli ibana taringot tu saluhut inamago na pinaroni Jahoba tu ibana jala dilehobe tu ibana sakesita dohot titis sere sadabi dungi gumodang ma di pasu-pasu Jahoba si Job di ujungna sian na dimulanai ay 10 ribu biru-biruna 6.000 tona 1.000 pasang horbona jala 1.000 haludena buru-buru tubuh musepi tu anakna doho tulu guruna warni boru si hahan ima si Yemima ia warni naipai 2 si Kesia ia warni naipai tulu ima si Keren hapuk dungi di sadok tanoi dang adong jupak paropuan songon hinauli di boru si Jopi jala di lehon ama nasida tu nasida hauma bangunan di tonga-tongan nyakai boto nasida dungi mangulu dope si Jopi 140 tahun nari gabe sanga dope di ida pahopuna dohok dinina pola opak sudut dungi mate sari madua masih Jopi jala mahap rohana di hanguluanon ido sahatna anguluat do hatap amang dainang nani holongan di bagasan Kristus Yesus taingo de perahatan itu hata nama dok maradat situtudo ha holongoni dang na ahut dangolo pangarimasot jala deng di pajujur-jujur na jahat dang las rohana midah hagoduhon alai toktong do dihalacon hasitongani sautik ta enet sian buko sada Korintus 10 ayat 5 do onomi yang menyatakan marada situtudo ha holongoni namar lapatan akamanga kaina songon na diturpukon didok ale-ale alai gabe manguhumi ale-ale donian alai di luar kesadaran nasi dan seharusnya si Elipas si Bildad doh si Sopar rona si dalah mangapuli do mapargugoi manugar-nugari alai tanpa sadar gabe manguhumi ya dora masa di tengah-tengah ta bolau marpesta adong namoding rupane adong do 2 horong pakateon molo na terjadi di amatea molo dang didok na buruju 2 tahun na ringgat tu gereja
baru napaduahon ahate somate amatai bereng may natay songoni ba gudang ni hepeng na gudang ni artana alaeng ko paubat tope suadong eso dia tureho da kinatalas dorohani mate amatai nung ngariboto de mam 2 hari sotor di buah marubat hepeng ngado hepeng yala artana ragat si patah madituk ate-ate mapigi cerita na semua nung hamatean di tahun akasi tahunon masih tahunon keluargai bama mulut toribuat teh maruba amatay ninna kinata teh akka ina zaman nawon so di bawah manang namarsay pe natay manang nasumudi pe marsay amatay sa balikna tong do happy sarupa do keadaan adong suka adong las niroha adong pesi tahun di jabu sama semua tas branded baju branded semua aladi natar hata tongor rupa ni ba mabigi hatan yak kainaon adorang so di pasahat ulau di tuguria di penguburan moluau berpikir ra dibuan pe merubah tontong dodang selesai akka kata-kata ni jolmau so dibuat pe marubat tong do susah olo-olo nai apala na mohok dok molu 2 hari tapi ya hidak pola nih na pola terdibuat tu dokter kamu pe una setor lama tu dokter anon di kopi tok kamu dibuat marubat hona hata dibuat rumah sakit dibuat tu dokter tong hona hata tung lomo ni jolmai do madok akka hatana pulik do rohani jolmai puluk rohana laho madokata kana somoni puas seharusnya rona manikir dona sida alai gawe pahata-hata dongan na marsi taono muse songoni mangok-ngok ni pertangis ni natai alani ikom marsirang doh amatai songoni madungna marsirang doh amanah hina holongan di rohana HP ya dung mati sogok dope 2 hari bereng mamang ngalawi tu pesta noni marah manotori doi doho talakan kaina inana sana sodong na hurangna atar sonari do dia mengadungi dina HP di rohani barupani ay marua maroa kaina inoro tu soron mana bayar sakni namar si taonono na seharusnya manukoli haprosyaon namar si taonono donian asa unang gale jala unang madele on gabi pahata-hata hono idu ate naguda ngasungoni baik si patah nungasian najulo masa akana maburai akana mangumumi akana maberitahon hoax nakpena marsita ono dang dibereng benya sasitong na kondisi do lapangan songo si bildat si sopar do si lipason uban na gawi marsi gorgor rimas di Jahoba tunasida mau lihat do pe nang pe marsi gorgor rimas ni debata dang itor dilaluhon debata uhum nai nang pe mardosa jolmai aidang lo morohani debata mida para jahat iya sejumolo ditadikon hadosan nai hanguluat do dipangido debata ido Olo do pe Jahoba mengajari pengotom nasida bahwa kamu mah pitu lo butopur pitu biru-biru tunggal lau mahamu manopo-nopo posokku si Job ansa ditanyaku kamu Tuhan masih mau memberikan jalan keluar solusi atik bohado pe bohado kesempatan dijolmai asa malua alai puji Tuhan ma Allah nasida ubegi jala mangulahon hata di debata rodo nasida jala sadar nasida nasala do HP nani ulah nasidai di antara ngoluon olo kita sipatat gabe tara jolma dia kaparangin atau ulahon nasota sadari ngamabuan hita madbae merdosa nguluton alai ternyata kejolo di paingok Tuhani kita jolo di pakudingi Tuhani kita siar ragam carana
On contoh di debata mau mamang kulingi jolmai neanggo pe itu ringot nasida di hasalanai itu ro nasida mabuat pelean pangurasa tu debata yuka debata ma harabangan haluaun harabangan hasasan di dosa di nasida ubay pola songoni posana para tinaonan di si Job hacit nama di alam ibana di tahun ibana bangkrut sude aratana di bawah jiro before jiro itu orang ninol musai balik so stres gudang do jolman yang mulu bangkrut ibana itu depresi madili bundiri ate alayang go si Job tau tung purupe sude mate sude papahananna geleng na anak dok boruna sude mate malala muse daging nalani puru bahkan inatai sadiri pe dak manahabe di hasationa doh mama buraibana edang adong tudus ni pardangolan ni si Job madok tu si Job ai dia do tuhammu ala se do koko tuhammi na buruju di rohahon Omma hape kajol mana satio dinna ditihai si Job. Di situasi nasongonom manian narikot ro akale-ale manogari maparagugoi jala sekaligus manangyakon songon si Job namar si taunoni. Hape dan gabetikos konsep nasida gariada gawi mangubumi do nasida mapurai. Madok dia madok di batamuna marroha tu si Job marroha tu aka na porsea mana ada Tuhan itu molo ditau kope nama sao di hona citon sudenai alani hasala amu alani lampajono madirim tu di bata justru nadiuhum jahoba do si Job alani hasalan na akadin nabi Murado nasida madok memang molo mardosa jolmai itorhona uhum ni debatado. Oleh dok nasida ikon paubaun na rohana. Alaya hape tuntutan doho tekanan namasa di si Job. Nasian akali alena doho keluarga nasadiri. Anggo haporosyaon di si Job daktar hutur. Taringo tu Jehovah. Takas do panadayonna takas do haporosyaonna tu Jehovah na sedang berencana lah membangun sekaligus neng pahoton baga-bagana na dumingkan porosia do ibana di sakap di debata sian hatuguon ni haporosyaon nai do panadayonna tu debata dia lusi Jehovah ma si Job marhite na pabotohon habal gaonna do hamuliauna jalanan so masih tatampa do habal gaun ni Jehovah maribakon akka habal gaun ni portibion dungi di padar Jehovah mamusetu si Job akka dia do nanaing si jakonon ni akka naniasianna namanahan dia porsyaonna jalana satia ganok ala namanahan di ngolu para to dion na nang pegudang hamaolo diadopi nang si taonon songon na diturpukon di parbohali do hita adong dua nanaing si tiopota ni piopota na parjulumay diri masih Jehovah do sayna uhuman di Jehovah do halak nasusadia di haporosyaona alai di parbohali Jehovah do manangise naolo pasesahod dosana tu debata di ulahon nasida akan amar dosai songo sieli pasibilda si soparado pacuruan di debata jala itordita dan nasida tarjolo manasida diaka ulahon na hasalan nasidai diukap debata maharabangan haluau dinasida molo sinuan nadegan say nadenggat do natu daido
molo sinuan hacang bahacang na tubuh ido na marada. Dileho debata diuka debata madala dinasida dalam menguras sesa saluhna dosana malua nasida siapa. Na paduao di patigor debata padanna maragite si Job doho pahapahanan nasidai. Do sude artana patadaho tuakana porsea molo pemanahan nasida dia kasih tahu noni manao jo satokin dia karagam di hamolo doho si taono saya na pasu-pasuon jalan na paulakon di Jahoba de batado akka nani omonay hiyan ya holan itu tuh dang denggan jolmai apalagi na maraleale apalagi na maradat apalagi na markeluarga dang denggan saling menghumi dang denggan itor hatok murah-murah lau maburai dohok marhata hoks naso jadi murah menghumi dongan ay solomoro hani Jahoba bida akka para berita hoks dohok nama burai menghumi donganna nasatia jalatigor ala seterro alusi itor semalum sahiti itor gabiburan rimas do Jahoba tunasida natulu ala daksitong di hatahon nasida taringo tu haporsyonna taringo tu Jahoba dirajumi nasida ia masa pe paru kilo tu sasahalak na marsala do ibana na muruk do Jahoba jalai kon humuan di Jahoba do na marsalai sepintas bari tahunnya si tonggo. Setiap orang yang berdosa akan kena hukum. Allah ise mahuruan nasohya mardosa nasohya marsala di porotidion selama hidupnya. Jala ise naso marroni rimas molo salah didonganna sektor dibukai terus jala itor diburai ai ho nasala doho hola nasala doho. Apa sebenarnya ibadah sendiri pigudak dotong salah. Dihilala si Jobdo na adong hahuranganna maradok perdebata aladang boy ibana mabuan akka ale-alenai setia jala keluargana inat taipe boy setia manahan dihilala si Jobdo na adong hahuranganna maradok Jahoba aladang boy iga bi ala-alai ikor-ikor do botota kelemahan ketika kita tidak mampu membawa orang lain jonok kodop dangi gabe alasan madok si Jobi nunga mardosa itur manguhumi kita jala ikut taburai ibana dan hak ni jolma Allahumma burai do manguhumi donganna debatado napunasa panguhuman asa taingo madak sude parukilon alanina marsala alanina mardosa maca itu rob dua kasih taonon namasa di porotibion alana sedang diuji do hapor seotta asa di boto do takkan songo dia do hapor seotta manahan do manang nadang BH manahan do hita manang itor taburai do debata itor taburai do ngatai manang itor madele do hita manang itor gabe madau do hita alani barita do hok bura alani barita hoax do hok burai itor tadok do hasusaani roh alani pabahena salah nang mardosa hita manang itor tadok nang ujuli sibolis do hita manang alana tersalah do hita nuaing alani pangalahota belum tentu alai molo tuppe ala mardosa hita rupani dangi alasan di jolma na di protibion
laho memojokkan manguhumi jala memutar balikan fakta memberitahuan hoax taringo tu hubungan tado debata dengan alasan ni laho manguhumi ayo lo do sipata molo tadok pe hasusani manang alani manang aha gabe ta salahod dong atta apa sa sitong na molo lam tarimangi kita harus kasih tong na sumber masalah. Alay saya taludui mah kambing hitam. Imana na salah, ibadah kia salah teh. Saya mengalundu kambing hitam rupa ni. Ai pratanggung jawab penota doi hadua di jolo di debata. Alani sotum terlanjur sombong kita seolah-olah kapasu-pasu do las niroa nang ngadong dihitan waingan hola nalani gugota hola nalani upa do na alani malotta bisuta alai molo lemah manang nasala molo adong kana hurang alani dongan alani ammai alani omai molo hasosaan sumberna sia dongan mai ya nasiak kita hola las niroha do Lamboya tong ikota suliki do dirita porsea mahita iadope pasu-pasu asiniroha nang tajaloi dake ama mereng bohi debata lahu mga pehon itu kita sudah itu kita berhak yang penting manahan jala satia tu debata roh pas sarut dosa nang di parade jala di pauli-uli debata do hita dihita akka pasu-pasui gaduh. Itu semua sudah direncanakan Tuhan. Atau beado pada saat mau lidok dongar rupan itu hita alani dosata gabi hona hita. Justru Yesus sendiri do alani dosata gabe maduga gibana gabe tarsila gibana asadong manungusita sian hadusautai. Molo saya dihumi doa kita, saya di leo berita hoax, saya di burai kita, tentu haji dulu kata. Alai molo haji pero hata dihumi doa, di burai doa kita, unang matok kita, saya belajar mencoba tanpa sadar barangkali saya olah menghumi, kurangi. Molo haji do saya diberitahu doa nak hoax tu kita, di burai, baunang saya olah kita tong, maburai, unang saya olah menghumi. Unang seolo marbarita hoax. Aidang lo moro hadi jahuba mida kajolo mana murara mangumuhumi na manududungan na parsala dia dupa di debata. Dang jadi dohonon niya kana porsea bereng matong nunga di jalo be upani pangalahonai dang boy. Idu na silingan bereng mat jaloon namay. Bereng mat di boto debata ada pangalahon di jolmai. Ingoton mah jalom mumai maksud salah so tumuruk jahoba tuhita songot natu selipas sibilla nang si sopar tapasiding mapangalahon na mangumumya kado matarlungubya kana mangarubya kaparokilo alani dang manoktong diri masih debata akan aposea di ibana tutunung ngamardosa nasida jala maroni rimas jahoba tu nasida natulu alai dang uhum di debata ujung diri masna disuruh debatado nasida manopok si Job alai ko pasaton nasida peleal lo budok biru-biru tunggal songo dalan nasida mangido hasan di dosa sia Jehovah marhite pengelean pangurasa ida apa ini sahid do partinaonan ni gulu di si Jopi 10 anakna keluarga na inatana sudah hartana sudah habis. Unang majo sada anak keluarga modding di tongga-tongga di keluarga. Orang arat tapi ambruk bangkrut ningon marupani. Udang do jolo mana bunuh diri. Medili, stres. Ate. Ibasa diri pe olo do gawe mangahi sahik na jorbu situ tuh. Alani saya memikiri gagal. Beado molo si andana posisi nama satu jijopon mas satu hita. Mungkin ra olo operator
panikota maniluan nate. Badele. Daktar pakulinga be. Apakah bisa kita katakan seseorang itu sudah gagal? Songo si Job, molo madabu, tua pogo semuse, namorahia di bana gabe bangkrut. Nagabe hian anak konna, halai gabe maliali. Nang motor ngono taga nagagali. Dam, ia torok ni pinahan na 7.000, biru-biru jala 3.000 tuna, 500 pasang orobona jala 500 salo dina buru-buru aku ni macai torok na posona. Sumangap do ibana tahesian salu halak na dihabicaran. Kadang-kadang orang memang takut ketika dia bangkrut. Takut kalau misalnya nasangap na mora do ibana, na gabe na salilingon, alay bangkrut. Gabe mabiar, gabe marlea. Iman waing adat di Portibion. Adong di iba gudang madongani alay molo bangkrut iba, madaw sudah zolmayate. Ada tu ka parroha partikor do marpada Jahoba, jala pabakiton ni Jahoba maho gabe uluan. Manang ihutan, unang gabe ihur manang pangutihut. Ikotok tuong do ho digijang, dang jadi ho ditoru. Molotung ditangi roha makapati ni Jahoba de Batam, akan hutonahon itu ho sadarion. Rikotammu jala ulahonom, kanin nado di 5 Musa. 20 lalu 10 tului. Jala upa jabbaran nata jalo sian pabahenan nadenggani ala saita pauli-uli ala saita hari koton maduan akan nadenggan jalo ondido jabbar nadenggan di gununa molo sinuan nadenggan do tapuan molo hacang sinuan hacang do tapuan ate jala jabbaran di ngolu ni namanahat di Portidio jala satia nang pegodang bagasi taono diadopi silopi 2 pasu-pasu ni Tuhani jaloot. Coba bayangkan ketika dia mendapatkan 2 hari lopet biru-biruna. Ini luar biasa kan? Agama nani holongan di bagasan Kristus Yesus. Pitu anak doh boruna seorang musek biru-biru doh habingna pitu ribu ekor hia gabe 14.000 utto 3.000 gabe 6.000 horbolo 5.000 pasang molo diwakko ni sude banget termasuk di mana paling umur molo zaman na parpudion yang termasuk 5 besar orang terkaya di dunia. Imau pana luar biasa. Ima upana luar biasa na salah setia ibana jala toktong di patuduhon ibana tiruan na denggan di tonga-tonga yung maliangna dia kaali-alena jabbar akan na denggan me jala dakolani marolop-olop di hati dakon ibana di bereng ibana di sudia kapoparan nai tiur dapotan las ni roha ay sanga dihilala ibana sampai di dok saur matua ditabay ibana tabay de Batama musai umur di bana gajangna 140 tahun luar biasa baru pe dung dihilala ibana nasonangi saur matua ma ibana kan ina tabu iyan alani do kadomanan holongan di bagasan Kristus Yesus jala sipir nitodi na jinalonai si anak kale-ale do keluargana ido digara ribana muset waka ale-alena jala tu paparan na songo gabaran tuaka buruna di lehos sude jabbar di burunai jala buruna na tubuh beto na muli yang orang muli sian nasida di Portibion ye mima si keren hapu kate si kesia jalada kola di siak kadongan ni holongan di bagasan Kristus Yesus dung dilehon di bana jabbarnya kagak anak konai saluhuna di Portibion sonang ngoluna di patorang dope di Turpugon adong
akalas ni roha di nasida digolu ni si Job na pinaroni Jehovah aka pasu-pasu tu ibana boy masyurupan akan aporsea boy nasida berlomba lau pauliulihon akada na denggan alanido kamanami nanami ni holonga di bagasan Kristus Yesus molo say tortaponis aka tantangan na di Portibion dia kadongan tabereng di tortadok kegagalan ni mana di tortadok nam di jalo ibana upana salah besar do kita apalagi madok ko si Job nam gagal ayado karoa di Portibion nasohya marsalah manang nasohya gagal haru halak na sukses pe di Portibion he ado gagal. Hea gagal pinoma nang gua pala 2 hali. Alai manangise na olo marsiajar na olo pasoto dirina marsiajar baik ma dibain akka kegagalani baik ma akka tantangan ni ngului dalan nagabe cambuk ansalam nguluna. Dan menyerah hibana di kegagalan nai. Gawe parsiajaran na aragamai asa hatok ibana hehe jala berjuang lebih keras. Terkadang ikon adong dosi taononiro asa taboto berlomba untuk keluar dari tantangan hidup. Olo sipata marsiadu asa songo si Job benar-benar manaha jalahot haporseonna dan luntur haporseonna tu debata. Maragogo do ibana madok alai yang go ibana di boto do dalakku tuksura diuji ibana tuksura serena pitaa songo serena pitama au luar porsia do ibana nampe asahu boto tungguru dokmu do luhutna jaladak kasudatan sakap di roham nang gosada kan inna do di Job 42:2 alani do manami nanami hangin na pinaribot nani haulonga di bagasan Kristus Yesus naboido ki adatai di tikyon merasa gagal ambruk terpuruk lagi marsitaonon lagi marsangit tita unang biatong saya dati merenungi nasib de nasib unang termadele hita manang sektor masa gabe tadok babenon nunga nasib diba nasib sudah menjadi bubur ate dangarong gunane bakal lamar dosa duta atong bawa jala alu-aluhom masudesi taonommu tutuhani say natuguon na jala paluon na dohamu di ibana do adong pangurupiyod do solusi dia kasih taonommu ninna adi do di poda 27 sakulalu ayadun jupang ari para pudi dan tagamon pesan arop diroham bagi orang yang menaruh pengharapan kepada Tuhan karena masa depan sungguh ada dan harapanmu tidak akan hilang. Adidok. Tutu gabi disikat Jehovah do arata disijopidu hari lopis yang nama agona para joloi na balga sian na adokian ditabai gajang di umur di leon anakko boru do na ulis itu tu marhuaso de bata pauli uli homuse lobi sian na di jalona najulu di leo de bata tu ibana sukacita kebahagiaan yang luar biasa di hilala ibana uju di nguluna dak salah HP dei molo di ate uju di ngolu komanian tu pamabayan na dengganate na mangiut rade mengakui hasalan doh mangidu hasan di dosa siat debata rodo se lipa sibilda si sopar mangulahun na di debata dia tu sinasida do nang salah nasida di debata dilul nasida mahobar tu pacuruan di debata di pasaha mai mangidu hasan di debata diuras toti kita pe suatu tatiru bakko na mangubumi na murah-murah
mapurai doh marhata hoax sektor dongat tatarok salah tatiru maharadio ni rohana sida na Allah mengaku hasalan doh mangidu hasan idus ayadong do jolma nang nuai ngope selalu merasa pada posisi yang benar mailah mabuan hasalanna mailah mengaku dosa tu bagas joroi ditabuni hod dosana molo disungguli dongan hakuranganna gabe torpiri-pirion do ibana tordonganna disalahon orang selalu ketika takut membawa dosanya saya terdilului do kambing hitam mate denggam mah itertaku mah salah tu debatata pangido hasan dosa asa diukap solusi di kita na dengan jalan keluar ima aluau atong beado hita heado hita songon ale-ale ni sejopi itor roh hita mangapuli rupani HP gabe na manguhumi di roh hata hita lao mabuan asat manugari do alay gabe manguhumi hita mulu mangapuli ate itu banyak sekali seperti itu. Saya tidak roha nama nugari nama ngapuli bahape menghakimi apurai marhata hoax. Molotung marsitaono dongatta unang tertarajumi alani dosana dui alani pangalahona dui. Tidak. Ahita pe jok do marsitaono. Alani tau koma tu debata nasa hasalaut ta do pangalosiota. Talumobi akka dosa panguhumion hoax do akan nama burai dongan asa disesa debatai marhite mudar di Tuhan Yesus Allah mahita gabe halak narade manesa dosa ni dongan sitong ma halak na daulat jalan na burju roha songo sijok jadi dok dia 10 martangiang maibana mangudihon ale-alena ida mana dokon mono siduan hacang-hacang donati molo olo hita mangudi hodongatta saya jupak tado akalas diro mungkin daksian ibana ragam cara di debat nak pediti hayale ale nai si job ditiki maruk libana radedo pe ibana manang yakon nasida uhut manal puon saluhut asalan ni ale nai gabe marpamuati marohani jahoba di ale nai dan itu dokon sorry wingo dope nah hacit disomai sudi disomai dan ini mana iya tuk parlabas di roha do atong si jopi nah kita peheado silap kita langsung moninang nakadong atabi itor tauhu mita burai do ibana tabaya tado ko disomai sudi boado hita lah manal pohoni manang setado dope dambah pacit tu pambahinan molo songonido hita dang taragowar do pe hita sito Kristus anu ngajumolo Kristus manesa dosata alani ikom masisa sado sado hita molo sorade hita manal puhon hasalaan do dosa ni dongatta bohama hita mangido hasasan di dosa sed debata mungkin ubal gajala kuburan do pe dosata siap dosa dongan alani tapangido magogo siap debata asamar gogo hita manesa salani dongatta jala dosa taipe sesaudi debata ma songo tangyanta na diajarkan di Tuhan Yesus sesama dosa nami songon panesa nami di dosa di dongan namar dosa Tuhan hidup dak dohonota iso omai sudi ido nam marga jalan au balaga tadani haporosya otak molo tapangido hasesani dosa tu debata ikut jumolo mahita olo manesa dosa inungata unang setadok terlalu sadis caramu terlalu sadis terlalu menyakitkan disombai sude senaita alanido tahadiriho mangolu song ngolu di sijopon naolo mangukap harabangan naolo manangyakon naolo manesa dosa didonganna
naolo mabaid dirina gabetela tiruan na denggan donganna tatiru matong pangalaho na positif siyan akali alenay na itor makubasi na tor digudus muluna itor tarsordak sadar itor ro todo pandidebata dang diholi dosa nay molomasa kahamaolon unang itor manguhumi hita manang itor madele alay hot mahita marhapor siya tu debata ay sari honon na do mulutta jalale honon na do nariko di mulutta so ngonturupuk di minggutta sadario di lehon pauli-ulihon akka hasomalan na denggan membudayakan akka adat doh akka pambainan na denggan lapatan na marhite ngulu di si Job tapar siya jari mah jalata hasomal homma akka ulaun na denggan imana olo ringgas mangapuli akadongan na marsitaonon unang se ringgas manghumi tasal puhom mahahurangan didongan manoktong mahita maratangiang nang marhaprosyaw tu Jahoba asalam tabuam makadongan tayo na marsitaononi lam jonok manada debata say naukapon di debata do pasu-pasuna diagka na manahan molotukpe diuji hita satokin debatado matamual di